Bafmar ejazot sára jihadot zai no fare, bafmar ejazot lagibo. Ek sahabi Rosulor dorbarot zai sual goijjé, "Ya Rosulallah, añáttu jihadot zaito mone hoór, zai faijjum né?" Allar poigambore formadde, "Tor ma tara, tor ma baf háyate asé né?" "Ya Rosulallah, háyate asé." "ففيهما فجاهد." Allar poigambore hádisor lasottu hoódde, "Za, tor ma baf duní zonor hédmot gor goi, zuddor moidanot ze zuddo goille ze suwab, tottún héndilla suwab óibo." Alhamdulillah. Allar poigambore formadde, bura ma bafore hoór zuddot zodde, tor ma baf duní zon zodi mori zargói de óile, zonazar hára hone dóribo, kobor hone goribo, dabai ocud hone goribo, bafmare naraz gori ze honikka zuddot zaibo, endilla fuain honodin kamiyab no óibo. Etolla musolman bái bondú ól, ekkán harone zuddot zon bafmar ejazot sára jaiz, hoóñtte alol elan, zuddor elan ói giyé goi, amfam ói giyé goi, beggúnottún zuddo gorónan foroz ói giyé goi. Zuddor elan ói goijjé de óile ektor mazé bafmar ejazot no laibo, bouwar ejazot no laibo, ziyántu asé yíantu zuddot zai faribo. Foroze ain zudi ói giyé de, noóile nizor bura bafma asé de ítarattú honó zagat zaite añí e donottún ejazot lowa foribo. Kiyamotor maçor mazé nekkar fuain sóiya, Allah hoibo de fuaindor ma bafore, "Ó kuthá yián tuáñre diyum de," Allah hoibo de. Etolor mazé fuaindor ma bafe hoibo de, "أنى لي هذا؟" Ó Allah, e kuthá yián añálla raikkó de? Hóde ji. Onolla raikkí de, hóde ki harone raikkó de? Allah, etolor mazé Allar poigambore formadde, Allah hoibo de bóle, "باستغفار ولدك لك." Yián kiyólla kuthá tuáñre dan gorí de hoi faro né? Duniyair nekkar fuain félai aiccó de, tuáñlla guná maf sar, tuáñr fuainde añár dorbaror mazé guná maf sar, yiánor zoriya tuáñre kuthá yián dan goillám. Alhamdulillah. Ei hísabe fuaindor zoriya duniyair mazé ma bafor izzot bare, ahérator mazé gileyó fuaibar ma bafor izzot baribo. Ma bafor izzot baribo de fuaindor zoriya. Bout fuaindore ma bafe sinno no de. E thukai gore diya, faik faik tek sur gore, intin sur gore de, zodi bandi zodi bafmar montú, sasar montú nilibe haré fua, odi nar fuainde loi zaibo. Kiyá? Bafmar somman homi zaibo buli. Bazo manúic óle nizor fuaindor izzot barai de endilla fuaindor hotáre cúndor gorí hoi de, maincór montún izzot loibolla. Bazo fuaindor zoriya bafmar somman homi zaibo hollaile fuain hoi sinno no de. Etolla musolman báiyain ól, Allar poigambore formade fuaindore nomaz cíko. Nizor zir fuaindore nomaz cíko. Ze honó kiyé bóle nizor ma bafore zubane háte hoctó dibo, moot aibar age age bóle duniyair mazé manúic íbar uore ekkán na ekkán musibot aibo, ekkán na ekkán musibot aibo hoddé íbar uore. Honó óile íbar háyat homi zaibo, noóile bodda ekkán biyaram ói zaibo. Dhoóñr ekkán biyaram ói zaibo. Etolla Allah formadde, añár ebadot goríbar sáte sáte añár ebadot kobul óibo de keéngolla hoi faro né? وبالوالدين إحسانا. Ehsánor maana leké de bafmar ehsáni gorón. Ehsánor maana ki? Bafmattú ziyán ziyán forane mager, yían yían aní do. Yían óile ehsánor maana. Yá fuainde aní dir, fuain hoggúa asé zuda ói giyé goi. Bafma zettót mazé engori tha maribo yá, eçe aní afal angur hoóde engori théli golai diya. Eddúr aiccé, bafmar mati no fare, eddúr mara giyé. Yían no, ehsánor maana yían no óito. Sokarator thaimot hábaito hoiyé de no, ziyán asé de thaimor mazé hábo. Ek borot uggúa manúic biya goijjé, fuain suain no, ahéri umoror mazé bóle fua, maattún, bibittún hamol óiye. Zamaittú bóle en báfe ocúk óiye de, ekkebare ibá acá arai félai, hóde añí mori zaiyum, ibá ocúk yián loi. En hoi bibire hoódde, "Ó bibi, añí mori zaiyum fán lager, añár acá arai félaiyi, Onor feçor mazé añár boitta zibá fua asé, íba zer fuok, morot fuok. Aññí to duniyair mazé honó bála amol no goillám. Añár fua uwá zodi duniyar ói ódde óile háyate tákile uggúa nurani kaida kini di úzurore gosái diyó goi. Ekkán nuranir mazé diyó, moktofor mazé gosái diyó fonná foribálla. Allar hókume morot fua óibolla, alhamdulillah. Morot fua óile ekká alhamdulillah gono gorí hoó, zer fua óile no hoó dur. Toi úzuror rottor mazé gosái diyé, baforé dofon di baade baf mara giyé, koboror mazé obar azab soler, kiyá nomás no foré de uwá, honókiya fozoror nomás no foribó, ó maiyafua morotfua, hán kúli fúni lo, honókiya zodi fozoror nomás no foré de óile ibáre zuúrottu foijjonto baijjaibó koborot. Honókiya zodi zuúror nomás no foré, asórottu foijjonto baijjaibó, eçe honókiya súrai loi no faribó. Eén gorí azab soler, fua ibár rottor mazé 2 bosór, 3 bosór óiye, moktofor mazé gosái di. Úzure bóle, uwá, maye gosái diyé ar úzurore hoódde maye, úzur, añár zamaiye wosiyot goráiye de ibá añár fua, baf mara giyé, ibáre ekká bóle cúndor gorí fonná foraitá, onoré gosái di de. Úzure bóle síyara cúruttu meli, Bismillahir Rohmanir Rohim. Beggúnottú aiyé né ibá? Ze honó maiyafua morotfua bismilláre ekhlásor sáte foribó, Allah bóle manúic ibár zibonor sógira guná maf gorí dibó. Alhamdulillah. Beggúnottú aiyé né bismillah? Ibá foribar sáte sáte eçe Rohman de Rohim asé. Fuaye rottor mazé Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá bebohár goijjé, zubanottú foijjé, beguná masume. Allar rohómotor ekkán bóle doriya asé, arcor nise, yián engori leng marer. Allah hoódde, ói koboror mazé azab goródde forictá ól, tuáñra ziyóite azab no goríba. Jonnotor forictare hoódde, ibár koboror mazé jonnotottú uggúa bisána loi zai, koborore jonnotor bagan banai dógoi. Alhamdulillah. Fuar bismillah foronor zoriya Allahu tabaraka wa taalaye e bafor zibonor koboror mazé azab solér de uwá azabore maf gorí dibo laiye. Alhamdulillah. Etolla musolman bái bondú ól, bout fuain ól asé de koborostan mazé ziyarot goráito no za. Alhamdulillah, alem ulamaye keram ókkole añára zettót mazé nomaz foribálla Allahu Akbar hoiyum, e óite añárar maa bafor koboror mazé, alem ókkolor maa bafor koborot, hefzohánar fuaindor maa bafor koborot, yar baade ulamaye keram ókkolor maa bafor koborot suwab zari ói tákibo. Alhamdulillah. Sáttan ciz bóle manúic moronor baade sáttan ciz kiyamot foijjonto zari rakibo, zari tákibo, alhamdulillah. Sáttan ciz one mori baade yó koboror mazé zat tákibo. Hoán ciz? Sáttan. Eçe ek lomboror mazé sáttan ciz zaibo de, eçe bútor zari tákibo de. Honókiyaye suwabor niyote ekkán nahár kuri diye, hál kuri diye, sóra kuri diye. Yián zodi zetodin tákibo, zedún maincé faní bebohár goríbo, uzu banaibo, gusól goríbo, kintu haiwanat ókkole faní háibo, iín beggín sódke jariya bonibo. Ek lombor faiyó né? Dui lomboror mazé honókiyaye uggúa fatkua kuri dibo. Fatkua íbattún zedún manúic ókkole zeto bosór foijjonto faní bebohár goríbo, eto bosór foijjonto fatkua kuri diye de manúic íba mori gile goi, eto bosór foijjonto suwab zari ói tákibo. Alhamdulillah. Hoán óiya? Tin lomboror mazé honó uggúa manúic zodi ekkán mosóit bena gorí diye de óile, yá mosóit, mosóit yíanor mazé zedún maincé nomaz foribó, zedún manúicore nomaz dua foribó, edún suwab manúic íbar koboror mazé foóñsat tákibo. Alhamdulillah, manúic íbar koboror mazé zat tákibo. Sair lombor mazé, honókiye ekkán bagiza lagaiyé, gas rui diyé, uggúa boroi gas, uggúa am gas lagaiyé. Am gas íba zeto bosór táke, bagiza yían zeto bosór táke, zedún maincé gula háibo, zedún faigí gula háibo, zedún goru moicé entú gula gala háibo, e dinor sowab manúic íbar koboror mazé foóñsat tákibo. Alhamdulillah. Só lombor mazé musolman bái bondú ól, honó uggúa maincé uggúa kitab leikké dé óile, Kurani kitab, Imam Buhári. Buhári íba kiyamot foijjonto tákibo, Muslim, Tirmidi, Abu Daud, Nasai, iín zeto bosór forat tákibo, Imam Buhárir koboror mazé, Imam Muslimor koboror mazé foóñsat tákibo. Alhamdulillah. Sát lombor mazé zaiyóre musolman bái boin, uggúa nekkar fua, ze honíkka duniyar mazé félai zai faribó, íbaye fonná forar, íbattú ar zone forar, uggúa alem fua, honókiya zodi banai faijjó dé óile duniyar uore, aññí foijjí mesal dóro, añáttu hodún cágirid fuain uçér, íbattú hodún uçíbo, íbattú hodún uçíbo, endilla goitté goitté kiyamot foijjonto añár bafor koborot, onor bafor koboror mazé sówab foóñsat tákibo. Alhamdulillah. Yían óilde jari sórar mesal. Etollá musolman bái bondú, ze honíkiyaye nizor bafmar koboror mazé zai ziyarot goráibo, bafmar lai bála bála ham goríbo, yíanor zoriya bálai bafmar kobor azab maf gorí di félaibo. Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من زار قبر أبويه أو أحدهما في كل جمعة. Honó uggúa musolmanor balega morot ói fottí jumar din nizor bafmar koboror mazé zai ziyarot goráibo, غفر له, manúic íbar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. غفر له r dui maána. Ek lombor mazé zibáye ziyarot goráiye íbar guná maf gorí dibo. Dui lombor mazé zallai ziyarot goráiye íbar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. وكتب له برا, manúic íbare gunáttun fak saf goríbo. Alhamdulillah. Honókiyaye jumar din nizor bafmar koboror mazé ziyarot gorát zaibo, giyé de íbar guná maf gorí dibo, zallai ziyarot goré íbar guná bóle maf gorí dibo. Alhamdulillah. Etollá musolman bái bondú ól, bafma bóle zallai razi óibo, íballai Allah razi. Allah razi táke dé óile añárattú ar báfa forer né? No forer to. Hádis corifot asé, Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhur rowayat. Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. Zallai bafma dunízon razi óibo, íballai Allah razi óibo. Alhamdulillah. Zallai bafma dunízon naraz óibo, íballai bóle Allah naraz ói zaibo. Allah zodi naraz ói dóre, kuthi futhir malek boni faribá, duniyar mazé kamiyab no óiba tui honót. Musolman bái bondú ól, nizor bafmare zodi rahmotor nozore saile hozor sowab. Allar poigambor to ek sahabi, sahaba keram ókkol poigambore formadde, tuáñrattún rizuk edde háyatore baraite mone hoó né? Añárattú ehón háyatore beci baraite mone hoó, moitto mone no hoó to maincóttun, hoó né? Thiañ foicár baraite mone hoó de, homaite mone no hoó. Allar poigambore formadde, tuáñrattú thiañ foicá lager né? Háyatore baraite mone hoó né? Hoó de, ji ya Rosulullah, hoó. Diyan ham goille bóle háyat ó baribo, rizuk ó baribo. Alhamdulillah. Hoón ham goille? Diyan. Ek lombor mazé ze fuaye bafmar hédmot goríbo, fua íbar rizuk edde háyat barai dibo. Alhamdulillah. Dui lombor mazé forusi loi mili tákoiya, ze honókiya forusi loi mili tákibo, manúic íbar rizuk edde háyat bari zaibo. Alhamdulillah. Etollá musolman bái bondú ól, Allahu tabaraka wa taala añí edde onoré nizor bafmar hédmot gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet goró. Ba nizor malor zoriya Allar zikir namazottún gali no gorón sa. Zikirottu mufassire keram ókkole lekédde namaz. Fuaindor zoriya, malor zoriya, duanor zoriya, sódorir zoriya, natir zoriya, nizor fuaindor zoriya nomás noforiyóre notákon sa imandarottún. Kiyólla hoi faron? Allar poigambore formadde, musolman bái bondú ól, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Aijja háilla kiyamotor maçor mazé musolman bái bondú ól, Allah tobaraka wa taala fottóm cúrur mazé Allah pake hísab loibo de, ó bonda, nomás kiyá no foros? Nomazor sombonde Allah pake sual goribo. Etolla Allah formadde, ó imandar maiyafua morotfua, keén cúndor gori Allah báca di Allar bondare sobok dedde, tuáñrar fuaindor zoriya, tuáñrar malor zoriya, Allar zikir nomazottún gali no goron sa. Zodi goijjó dile keén óibo, nomaz no foródde óile, zikir no goródde óile keén óibo? Allah formadde, ومن يفعل ذلك, honókiya zodi nizor fuaindor zoriya, ar nizor malor zoriya nomaz no foródde óile, Allar zikirottún dure táikke de óile, فأولئك هم الخاسرون. Manúic ún nuksanir mazé, manúic ún gunárir mazé. Honókiya musolman bái ól, murubbi keram ól, honókiya gunári háito saá né? Lafot zaito saá de, duniyar lafollai mori zargói, kintu ahérator laf ki óibo de, ki ebadot goille keén laf óibo de, Allar bonda ekkená gorí dónik bafi no saá. Ehón musolman bái bondúr dórmo óigiyoi de kibar rosom, rosomor dhíkka nomás foredde bout manúic ól endilla asé de musolman bái bondú ól. Añí zodi nomás no foridde óile bollokor maincé hoibo. Añí zodi nesab no zaidde óile manúic óle etta seraibo. En hoi ze honíkka nesab zaibo, toblig goribo, nomás foribo. Nomás fori fori manúic íba cirik gorer. Allar poigambor formadde, من صلى يرائي فقد أشرك. Ze manúic maincóre daháibolla honó amol goribo, nomás foribo, ruza dóribo, zikir goribo, toblig goribo, Kuran Córif foribo, maincóre daháibar niyote, Allar poigambore formadde nomás fori fori, telawot gori gori manúic íba Allar sáte cirik gorer. Allar sáte cirik gorer manúic íba. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Allah formadde, ze manúic Allar zikirottú dure zaibo, ar nomazottú dure zaibo, ar halalittú dure zaibo, harami ciz bebohar goribo, manúic ún nuksanir mazé. Etolla musolman bái bondú ól, añí e duniyattú zodi kamiyabi hásil goitto mone hoódde óile, Allar zikir nomás fora foribo, Allar yadgari gora foribo. E musolman bái bondú ól, zikirottú murad musolman bái ól, zikirottú murad tosbih, tahlil wagaira wagaira. Yar fore zai mufassirin keram ókkole lekédde nomás foron, Allar zikir, bodda zikir óilde nomás. Kuran Córif nazil goijjé de duniyait, ruza diyé de duniyair mazé, hóc foroz óiye de duniyait, kintu Allah nomás diyé de direct Allar poigamborore, cóbe Meraj Córif loi zai, Allar poigamborore fañs wokto nomás háte háte gosái diyé. Alhamdulillah. Eéñtte dil de to 50 wokto. Allar poigambore Allar hañsé bar bar zonor zoriya 40 wokto maines. Fañs wokto nomás loi zettór mazé Allar poigambore razi óire kúci ói aizargói. Ebar cómot mazé Jibirilore di feçáiye de, aijjó asmanottú duniyait no aiyé. Asmanor kúlar mazé tákite Jibril alaihissalatu wassalam formadde, "Ó Muhammad Arobi, onor ummote zodi fañs wokto nomás dheli foredde óile, fañsor eçakottú uggúa bóle Allah pake ziro barai dibo." Alhamdulillah. Yáni ze hono musolmanor balega maiyafua morotfua e fañs wokto nomás foribo, Allar foigambore formadde, Allah tabaraka wa taalaye 50 wokto nomazor sowab dibo. Alhamdulillah. Allah formadde, "لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله." Ó bonda, iman ainno buli saiyó namdar imandar boniba. Azan dile saiyó duanor siçot boi táiba. Azan dile saiyó mobail sibi sibi ó bazi góror mazé boi táiba. Tuñí zodi mobailolla buli, duanolla buli Allar zikir nomaz no foró de óile, Allah pake formadde manúic íba nuksanir mazé. Manúic íba nuksani. Allar foigambore formadde, nizor fuaindor uore bafmar hók ekkán hók asé. Ek lombor mazé fua duniyar óile motor azan diya foribo. Dui lombor mazé cúndor sán nam raká foribo. Tin lombor mazé far de óile akika gorá foribo. Sair lombor mazé fua zodi 7 bosór óile Allar zikir nomazor hókum gorá foribo. Nomazor hókum gorá foribo. Allar foigambore formadde, "مروا صبيانكم بالصلاة." Ó imandar maiyafua morotfua, Allah formadde, tuáñrar fuain suaindore nomazor hókum goró. "وهم أبناء سبع سنين." Fuain zettót mazé 7 bosór óibo, nizor bafmattún fuaindore nomazor hókum gorá foribo. Nomazor hókum gorá foribo. Kiyá? Fuaindor zoriya nizor bafmaye izzot faibo. Ar duniyar mazé izzot. Fuain bála óile, ó bazi musolman bái bondú ól, fuare zodi aleme de háfez banai fare de óile, íba hár fua? Ar bafmattú keén cúndor gorí íba añár fua kúilla fua. Eén hoi maincóre nam dóri dahái dito mone hoibo. Kiyá íba izzot ola boinné de tálla. Fuaindor zoriya bafmar izzot bare, fuaindor zoriya izzot ola maincór izzot uddanik homi zagói, yáni izzotor mazé los ói zagói. Kiyá? Fuain zodi bana zainde óile musolman bái boin, bafmar izzot baribo, eçé baribo de no. Kiyamotor maçor mazé gilé bóle bafmar izzot baribo. Ó imandar maiyafua morotfua, uggúa zodi honókiye alem banai faijjé de óile, háfeze Kuran banai faijjé de óile, ó bazi báiye zodi hók halali rizuk, halalore halal buzi, haramore haram buzi zodi duniyaittú giyé de óile, endilla alemor maa bafore, endilla háfeze Kuranor maa bafore Allah pake bóle jonnotor ek zor fucák foraibo. Alhamdulillah. Ei hísabe duniyar mazé izzot baribo. Fuaindore cíkka ta dile ahérator mazé bafmar izzot bari zaibo. Ahérator mazé izzot bari zaibo. Ónora zodi nizor fuare zodi elóm no cíkot de óile, fuainde nomaz dua no forot de óile, endilla fuainde bafma no sinibo. Endilla fuainde bafma no sinibo. Etolla musolman bái bondú ól, Allar foigambore formadde, fuaindore ekká elóm cíka forer. Ó bonda, ó bazi, onor fuare bibinno dóronor ham goríbolla arai faijjó, nomazolla arai no faro. Duniyar ham beggín zane, wal mecingor ham zane, mobail gorí zane, endilla rasta bani zane, ruwa rui zane, dán dai zane. Kintu Islam dormor mazé iman keéngorí bone de, yián Allar bonda no zane. Iman keéngorí bonibo, musolman keéngorí óibo de, yián Allar bonda bout kiyá no zane, cótkara 80 zone no zane. Keéngorí manúic ól iman bonibo de, keéngorí musolman bonibo de, bout kiyá no zane. Bout maiyafuain endilla asé de, ó bazi ól, añárar bollok tákibo. Attahiyatu dua ikkunor no zane de, bout maiyafuain tákibo. Allar foigambore formadde, nizor fuaindore eddur elóm cíkonnan foroz, hoddúr cíka foribo? Ziyán loi halal haram siniyore, Allare sini duniyaittú zai faro, eddur elóm cíkonnan maa bafottún nizor fuaindore foroz. Eddur elóm cíka foribo maiyafua morotfuattún. Eddur zodi elóm zodi no cíkar de óile fua íba nomaz no foribo, bafmare izzot no goribo, mosjidor mazé goilto no saibo. Etolla Allar foigambore formadde, 7 bosór óile nizor fuaindore nomazor hókum goró. Hottú hókum goijjóm, baf ókkol nomás no foriya. Allar zikir ottú dur, maye zodi no foredde óile, bafe no foille, fuainde foribo né? Karim ibnul Karim ibnul Karim as. Karim ibnul Karim ibnul Karim as. Haram ibnul Haram ibnul Haram as. Allar arifin ókkole formadde, nekkar ottú nekkar fuain óibo. Zetará hárami bebsa goríbo, nomás dua no foribó, tarattú benomazi fuain bair óibo. Etollá musolman bái bondú ókkol, nizor fuaindor zoriya, nizor malor zoriya Allar zikir nomazottún gali no gorón sa, goijjé de óile manúic íba nuksanir mazé. Keén nuksanit? Añí zodi nomás dua no fori eddúrot mori gilé goi, koboror mazé giyí dóro, Adom alaihissalatu wassalam óite loi e foijjonto zedún koborot giyé, honikka hóbor loi faijjé de asé né? Añár poigambor duniyaittú giyé de aziya hoto bosór? Allar poigamboror hóbor honikkattú asé né? Duniyair mazé baccagiri goijjé de ére bútore musolman bái bondú ókkol, fiyanar uore, jinnator uore, batacor uore, tamam kaenat zedún Allah pake diyé wa mohlukator uore hókumot goijjé de eggúa bacca accíl. Íbar nam ki nam? Sulaiman alaihissalatu wassalam. Íba asé né náki duniyaittú giyé goi? Eto boro bacca zodi duniyaittú zargói de óile, añí edde onottú za foribó né? Zaile ki loi zaiba? Onottú zodi bazar goittó mone hoó de óile, zefot gorí kiniya foribó thiañ. Onottú zodi thiañ no táke de óile, fanor duainot de ek kili fan no dibo. Añí edde onottú zodi duniyaittú za foré de óile, musolman bái bondú ókkol, zendilla bazarot zaite thiañ lage, añí edde onottú koborot zaileyó, añí edde onottú nek amol lagibo, bála amol lagibo. Bála amol ki? Nomás. Ze honikka nomás dua foribó, manúic íbare koboror mazé dulare somman gore fán, manúic íbare somman goribo. Dulare somman gore fán goribo. E nomás yián forite keén gora foribó? Gura tákite nizor fuaindóre nomazor hókum gora foribó. Ze fuaye nomaz foribó, fua íbaye bafmare izzot goribo. Ze fuaye nomaz dua foribó, murubbire somman goribo. Ze fuaye nomaz dua foribó, imamore kodor goribo. Ze fuaye nomaz dua foribó, nizor boro boro báiyain ziín asé, boro báiyor fuañijjol, ítarare somman goribo. Nomaz dua no fori zodi gan bazanar mazé lipto asé de óile, nizor bafmare de somman no goribolla fuain. Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشد الناس عذابا يوم القيامة من أجهل أهله. Kiyamotor maçor mazé beci sokto torin azab dibo de ó maincóre dibo, ze maincé nizor fuaindóre jahel banaibo. Jahel mani nomaz dua fori no zane, mone zeén ze mone hoó sole, endilla fuain rakí zodi duniyaittú giyé de óile, endilla fuaindór bafmare obazi kiyamotor maçor mazé doromor beizzoti goribo. Bazaror mazé uggwá thukaile ot faile, ene keén beizzoti gore fán lager. Endilla yáttu baro bout beci beizzoti goribo kiyamotor maçor mazé. Etolla Allah formadde, Allar poigambore formar, tuáñra nizor fuaindóre nomazor hókum goró 7 bosór óile. Ze fuaye nomaz dua foribó, nizor bafmare fua íbaye izzot somman goribo. Hás gorí fí zomanar mazé fuainde ze bafe bafmar naformani gore. Obazi, Allar poigambore formar, nizor bafmar ikká hono ki ei? ما من مسلم بار. Allar poigambore formadde, ما من مسلم ولد بار. Allar poigambore formadde, hono kiya tuáñrar bútore nizor bafmar ikká zodi ekbar rahamotor nozore saiyé de óile, Allar poigambore formadde, fua íbar amalnamat Ek hóc, ek umrar suwab íbar amolnamat lekí dibo. Alhamdulillah. Hajjatan mabrura. Allar pegambor formadde, ze hone kiyá nizor bafmar ikká ekbar rahamotor nozore saibo, fua íbar amolnamar maze Allar pegambore formadde, hóc edde umrar suwab lekí dibo. Alhamdulillah. Nizor baf íba, nizor ma íba zodi zeto komzur óibo goi ó bazi ól, nizor ma, nizor baf íba ar dikká juwan accíl de no né. E fuaindor zoriya duk goitte goitte nizor baf ekebare guza di giyé goi. En teksára gula accíl de muk fuaindolla duk goitte goitte musolman bái bondú ól, baf ekebare ler ói giyé goi. Endilla bafmare zodi hono kiyá ekbar rahamotor nozore saibo, ek hóc, ek umrar suwab dibo. Alhamdulillah, ek hóc, ek umrar suwab dibo. Allar pegambore ar uggwá hadisot formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar pegambor formadde, ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Tin kisimor en manúic asé duniyar uore, zuunore mustajabud dawot hoó, ze en dua gore bóle Allah pake en duare fotafot kobul goribo. Alhamdulillah. Íba Jun Julai macot dua gorok, biyalor obostát dua gorok, rastar maze dua gorok, zeçe goribo, eçe Allah pake kobul goribo. Ek lombor maze دعوة الوالد على ولده. Nizor bafmaye zodi nizor fuaindolla dua goijje de óile, Allah bóle dua iyanore fotafot kobul goribo. Alhamdulillah. Allah formaddé de imandar maiyafua morotfua, nizor malor zoriya, nizor fuaindor zoriya Allar zikirottún gali no goron sa, goródde óile manúic íba nuksanir maze, nuksani no óibo de nomaz foródde óile, Allar hókum falon goródde óile, Allar hókum Rosulor torika mutabek ze honikka solibo, manúic íba honodin nuksanit no zaibo. Allah formadde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ó banda, añár ebadot goriba, goriba, nomaz foriba, ruza doriba thaim mutabek. Añár ebadot ín kobul óite arekkán ham gora foribo. وبالوالدين إحسانا. Nizor bafmar ehsani gora foribo. Toi tuáñr nomaz, tuáñr ruza, tuáñr sodka, tuáñr bála bála zedin amol goijjó, beggín bafmar duar zoriya, bafmare razi raikkó de yíanor zoriya Allah pake kobul goribo. Alhamdulillah. Allar pegambor formadde, fuaindolla bafma dua goródde óile fotafot kobul goribo. Bout báiyainde hójor suwab loibolla bafmare saito sadde no farer. Zeilla tal dotarattún bafma duní zon mara giyé. Añárattú yó bafma accíl, bafare felailám, ma asé de bazi ól. Onottú zodi hój edde umrar suwab loito mone hoódde óile, zattún ma baf duní zon góror maze asé, buziba de diyan jonnot asé. Homan jonnot? Diyan. Fottí din saiba, hój edde umrar suwab faiba. Allar pegamborottú suwal gorédde, "Ya Rosulallah," قالوا يا رسول الله. Sáhaba keram ókkole suwal gorédde, añára zodi fottí din 100 bar zodi añár bafmar ikká rahamotor nozore saidde óile 100 hój edde umrar suwab dibo né? Allar pegambore formadde, قال الله أكبر وأطيب. Keén hoilá de tuáñra? Allah beci boro, Allah beci fobitro. 100 bar no, bafmar ikká zodi 1000 bar saileyó, kuthi bar saileyó, kuthi kuthi hójor suwab dibo. Alhamdulillah, kuthi kuthi hójor suwab dibo. Endilla bafmaye zodi nizor fuaindolla dua gorédde óile, Allah pake dua yían fotafot kobul goribo. Alhamdulillah. Hámaka kobul goribo. Ek buzurg rahmatullah alai, Undulusor gótona. Allama Turtushi rahmatullah alaih. Ibar zomanar mazé uggwá bóle buzurg accíl de Baki bin Makhlad. Ki nam? Baki bin Makhlad, kitabor mazé ainné de. E Baki bin Makhlad ibá boro buzurg, boro alem. Ibá óilde Undulusot táke de manúic. Ibár fua uggwáre bóle Rumor decór mazé kidnap gorí félaiye. En hoilé buijjó diya. Rumor decór fulic ókkole dóriyóre ziyólot golai félaiye, accúkot golai félaiye. Ze fuawáre accúkot golaiye, fua íbar maa hañdi hañdi, bafmar dua hondilla kobul ó soóya. Fua íbar maa hañdi hañdi Baki bin Makhlad rahmatullah alaihir hañsé aiccé. Aiyóre hoódde, "Huzur, añár fuawáre bóle Rumor decór fulic ókkole bañdíyore accúkor mazé félaiyé." Añár nizor maye hañdi hañdi huzurore hoódde, "Huzur, gúm gile gúme no dórer, hána háito bóle hána háito mon no hoór. Huzur, kibáfe añár fuawáre súrai faijjum de, yían ekkán añáre bebosta gorí dile gom óibo. Keén goillé añár fuaré e ziyólottú súrai faijjum de, añáre ekkán mocuwara do. Hoilla bebosta goillé fua íba súrai faijjum. E fua íbattú baf nái, aññí eggúa gorib maiyafua, ítara thiañ mager, thiañ hontú diyum, eçé éilla no goré." Allahu Akbar. Bout manúic ókkolottú dinna eggúa añárar fuañijja mikká lage. Madrasar eggúa ustadoré dóri ekebare 7 lak thiañ maiggé bóle, 4 lak thiañ di súri aiccé hoódde. Allahu Akbar. Endilla gorí Rumor decór mazé fua íbare dóri raikké, huzurottu mocuwara saiyé mottor huzure hoódde, "Thík asé. Aññí yó onor fuallá dua gorí ni, one yó nomás fori fori, sójidat fori onor fuallá dua goró goi one zaiyóre. Allah pake súri, one eggúa onor duar zoriya tuáñr fuaré eri di félaibo." Subhanallah. En hoiyóre musolman bái bondú, huzur ye dua gorér, Baki bin Makhlad ó dua gorér. Maye bóle góror mazé zaiyóre fuallá hañdi hañdi sójidat fori fori dua gorér. Honókiya bóle sójidat fori dua goríbo, dua yían zeto boro gunágar óibo uggúa manúic íba, sójidat fori dua goijjé dé Allah bóle hámaká kobul goríbo, alhamdulillah. Sójidat fori. Maye zettót mazé dua gorér, "Ó Allah, e fuawáre sai sai juaniré furai félailam, añár fuaré keéngorí mara dóra gorér hoó zane. Ó Allah, tui ekkán rahám goríyoré, fulic ókkole rahám golai di, añár fuawáre ekká eri de fán gorí de." En hoiyé dua gorér. Dua goitté goitté Allah dua kobul gorí félaiye. E fua íbaré bóle luwár cíyol di beri di théngot bañdí félaiye. Beri di bañdí. Así mazé bóle maye zettót mazé dua gorát dóijje, onek gane fuar théngottún cíyol siriyóre meçir mazé fori giyé goi. Subhanallah. Allahu Akbar. Allah fare na? Eçé zuún naki geit sói gorí asé, ítara ze hoódde cíyol yá hone sijjé, hoódde sijjé de no. Amatta baní di. Baní dibar sáte sáte ítar cékkar mazé amatta siri giyé goi. Eke eke tinbar goijjé. Tinibar bóle meçir mazé siri siri fori giyé goi. Ibáre dóriyóre direct boro uore eçé niyé. Óde lilla hotá, fua ibár átor mazé cíyol dilé, théngor mazé cíyol dilé siri zagói. Onor hañsé ainní dé, óitou fare fua ibá bena kosúr óit fare, ibáttu kosúr nái dé óit fare, noóile endilla ká mamela. En hoiyé mottor baccár dilor mazé rahám agiyé goi. Ó fulic ól, ítare zura bazarottú hoor kini di cúndor sai findai, gurar uore suwar gorí ibár decór mazé foóñsai dó goi. Subhanallah. ودعوة الوالد على ولده. Ze fuawallá bafma dua goríbo, Ziyól hánar mazé bondi gorí eliyó, ziyól hánattún Allah pake ziyól hánar dare gare rahám dhali di, fua ibáre hálasi goríbo, zodi bafma dua goródde óile. Etolla musolman bái bondú ól, añí edde onor ebadot kobul óibo de, añí edde onor nomaz kobul óibo de, bafmar hédmot gorídde óile. Allar arefin ókkole formadde, خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Añí edde one zodi bafmar hédmot gorídde óile, ó bazi, duniyai edde ahérator mazé tuñí bála de yián zahér ói zaibo. Tuñí bála de manúic endilla duniyai edde ahérator mazé tuñí kamiyab. Etolla musolman bái bondú ól, Allah formadde, añár ebadot kobul óibo de bafmar hédmot goródde óile. Bout fuain endilla asé de bade biya gorí bade, nizor bafma mori giyé de beci der nor, 1 bosór 2 bosór de. Zok de ó bazi, bafmallai ki goríbo? Kuran Córif fori dibo. Koboror faror mazé zaiyóre honódin ziyarot goríbollai mouka no de endilla fuain asé. Honó fuain de bóle nizor bafmar koboror mazé zaiyóre bana bismillah fori dibo. Allah Robbul Izzot onor bismillar zoriya banai, bafma zodi koboror mazé azabot táke de óile, tuáñr bismillar zoriya banai, bafmar kobor azab maf gorí dibo. Alhamdulillah. Allar poigambor ttú ek sáhabi sual gorí de, "Ya Rasulullah, ما حق الصحابة بحسن الصحابة؟" Añár bafma dunú zonor bútore har beci hédmot goijjó? Añáttu bafma dunú zon asé. Allar poigambore formade, "قال أمك", tor mare goríbi de. قال ثم أي؟ Ya Rasulullah, ar har goittám? قال أمك, tor mare gor. قال ثم أي؟ Ya Rasulullah, har goittám? قال أمك, tor mare gor goi. Mar hotá hobar hoiyé? Tinbar. Kiyá? Allar Kuranor mazé formade, "ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن." Maye bafottú baró tinnán hoctó fuaindollai beci goijjé. Keén? Añár mattú zettót mazé hamol gorar óiye, añár mar feçor mazé añí accílam, tuñí accíla. Añár ma baf onor maye, ó bazi, gom hána hái no fare, uwaiccá uwaiccá accíl. Ekkán hoctó. Dui lombor mazé cúndor gorí fecáb faihána gorí no fare, hoctór uore hoctó búk goijjé. Tin lombor mazé zaiyóre añí ibár mazé añár maye, onor maye hodin hoctó faiyé. Etollai poigambore formadde, mar hotá tinbar hoiyé. Hobar hoiyé mar hotá? قال ثم أي؟ قال أبوك, tor bafor goríbi de. Tinbar, sairbar mazé hoódde, tuáñr bafor goijjó, mar hédmot beci goríbolla hoiyé. Kiyá? Ma ekka durbol de tolla bóli, komzur de tolla. Mar hédmot poigambore beci goitté hoiyé de kiyólla hoiyé, ma komzur de tolla. Zehóne giyé nizor bafma dunú zonor hédmot goríbo, manúic íba Hozorot Musa aláihis salatu wassalamor fuañti jonnotor mazé dustó bonibo. Alhamdulillah, nobir fuañti dustó óibolla har kualat asé? Etollá musolman báiyain ól, mar hotá hobar hoiyé de tinbar, bout maiyafuain asé de, zer fuain ekka dhuáñt bol óiye de uá, mare geza zar jerar, no buzér de uá, beelome maiyafuain ot dóile, nizor bafmare keéngorí bout kiyé hoctó dite táibo. Allah añáráre hefazot gorouk, beggúne amin hoó. Ma baf zetodin asé buzíba de, góror mazé ekkán jonnot asé de. Jonnot asé de yián buzíba. Hañdoiya honíkka no faiba. Onoré zodi honó zagar mazé dóri félai dile, mar gún no zaibo, baf gún no zaibo, kene neler, kene goler, kene neler, kene goler. Sóiya yiánor de boddac no goró diya. Góror mazé añára mocóri thaki né ze mocóri thaki. Mocórir bútore zodi duwá uggúa mucá goillé dóile, gura gura masum bacca fuain táke dóile, zetón mucá mari félai no fare, etón foijjonto ma baf dunú zontú gúme no dóre. Dóre né? Uggúa mucá gat boiyé de yián uddúne ma bafe bordac no goré. Endilla ma bafore Allah formadde, tuáñra ehsani goró, toi nomaz dua Allah pake kobul goríbo. Nomaz dua toi kobul goríbo de. Rosulor dorbarot ek sáhabi sai zaiyóre sual gorí, "Ya Rosulallah, añár maáre hañdot gorí Baitullah Córiforé gúijji de aññí, hój goijjí de, waz kuiththé félaiyí aññí," huzure cúru goríbou. Toi hoódde aññí añáttu mammar hók adai gorí félaiyí né? Allar foigambore formadde, tui e wóitto zodi moot foijjonto zodi tuáñr maáre hañdot loi loi Allar Baitullaré gúrot dóiliyo ek fúça dudor dam noóibo. Subhánallah. Ek fúça dudor dam noóibo hoódde. Subhánallah. Endilla maa nizor bafmaré honókiya bafmar naformani goródde óile fua íbar háyat homi zaibou, rizikot tom óibo. Fua íba duniyair mazé cúndor gorí soli nofaribó. Bafmar hédmot goródde fua íba duniyaitou kamiyab óibo, ahérator mazéu kamiyab óibo. Étolla musolman bái bondú ókkol, zetarár maa baf mara giyé, fottí din cúkkurbare faillé mazé mazé ekbar ekbar zai zai bafmallá ziyarot goráiyum. Añár taáltu tará zedún endilla bái ende mili goru zoba gorái, maincóre hána hábaiyé, iín beggín maa bafor kobor.